سلام علیکم بچه ها، خوش کردن از بزن کنم از بگو من چیزه بسی یا فلجا اوچه کنه که بلیک خانات بلیک بلیک اگه کسان کنه بلیک آن چیزه کلدان برکی سلیک بچه خوارم Уча, она кубелек, ханаты бенек-бенек. Егер хонса огульге, хуванч сача гонулюге. Пек яхшы, Маша. Кубеледик у тебя, да, кызым? Севесен кубеледик лиры? Адай мен девак. Туркучу утан дева махты смирна. Мен бахунчик шын-шын-шын, батопаем мен озым, кучучик ханат лавым, бастой машалак лавым. Машала. Ханан дем лесен о туркучик лер, ширчик лер? Бельки оку белек яршында нахал нахалды? Йох. Просто тян сяна онуту, мен она еладым о, его. А, зарима сяра на него грен был? Йох. И біз оны әр күн деп алдық. Әр күн деп алдық? Біз балқыр чоқ ақында, әлі қызым? Иә. Сен де сөйлесе? Бұрмасал жек, Анна Тачан? Кел, отыр, Анна деген. Тоқтан. Селам алейкум, айт балачықлары. Селам алейкум. Алейкум, селам, Хатича. Бір заманда бар екен, бір заманда жоқ екен. Бір яшарды харбаба ве хартана. Солнце копьякдан. Копьяк эрша паралер. Нон харбаба я ве хартана я. Солнце копьяк оду харт. Сон харбаба деда кетар. Марташла копега деду лягазан? Марташла копега харбаба. Он харт олды бізге керек мөлі? Неге? Бізге файдасы тиме енді? О, бізге әш япты копег. О, харбаба деду ле? Е. Йо, дед керек мөй, о, қадар бізнен яшады, о, қадар бізні хорчалады, о, лягазан? Е. Сонысе... Артана деді, ұнадан өрке, бар таша көпегі. Соны шау, соны шау кетті дінізе, янда қойду. А соны шау ұйқауды дінізе, көпегісе, ұнашанда... Құрчалады ұны? Е. Құрталады. Құртарды. Құртарды. Соны шау... Құрдың деді қартанайа, сен оны кетташла дедің. Ойсе, бізге әліден ярдым әте, бе бізні қорчалай, өлі? Ама ұқарт олды. Әсе, о менден денізден алды. О мені құртарды денізде, өлі? Е. Маш, қандан сен өлі екі әйіштің? Назды да танцелет беге дәлі қатыша? Әгіретті. Құшын алай. Наз сізде бүгін бірінші күн бала бақчасында спегендіңіз? Бүгін бірінші күн ішінде бала бақчасында тамерішілері кетсе, оның үшін Наз, Хатидже мен Ілмаз бірінші кере бір группа бардылар, әлі қызым? Екісі де бір группа дайдылар бүгін. Сұна сенімді бегендіңіз? Бекендіңіз, Хатидже, Ілмаз жек, сен бекендіңіз? Анам, мен де бұғын масал дейдем. Сен де сөйлеген масал? Бір заманда бар екен. Бір заманда жоқ екен. Бір көйде яшарды бір күчік құшчық. Құшчық ама өледіл берді. Ама сән кекчік чепчетек. Сон көрді құшчық көберечегі. Істеді ұчмаға, ама ұчып боламасыды. Соны дей, тоқта, тоқта, көбелечек, бекли мен
uçmağa. Ах, кобелечик деді, юр, як ми в сучаях. Ах, ұшчуғы деді, ама мен бөлмейм ұшмаға. Ярдым етерсін, өгретерсін мені. Кобелечик өгрет, мияқ башылай. Ханатларыны дегіз. Ач, дегізлі. Ач, ач. Сон дебе тепее, дебе тепее. Сон күчуқы. Ксонг чух уштюх башлады учмая. Огрен да, не кызы? И сонысы удогдык чух чипчечеклеры. Я да была чихлары хуштюхларын. А уларны у огретты. Ой, если была чихларын огретты учмая, да? Кобелечику эр вахыт хуштюха ярдым и терды. Кчук. Червичукларны ал. Куртларны. Құртларыны алып. А, құртларыны топлап, оларын ағыз жығына кетіреді, дәлі? Көбеледжі күлі ерді? Құртларын асы ечтірмесі дүй. Кет, кет. Чоқ бар еді, оның чипчечі күлі. Аға. Оның деде чипчечі күлі. Машала. Сен құшчық деді көбеледжі ке сағыл. Мен да сенің балачықларына ярдым етерім. Бөлелікне масал бітті. Сақлықнен қаңыз бе, қойныз бізге пек чоқ лайки. Языңыз бізім қадамызға мизгарды жүл. Сақлықнен қаңыз! Балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері ол бізім тіліміздің байлығы.